Konfeshon Anónimo ta presentá. Pa falta di mi kasá nos yu a fayesé. El a ninga di yuda nos yu pa e keda ku su baisai. Awèl, e vengansa ku mi a plania p'e, nunka mas e lo por lubid'é. Hey guys, bon bini bek na bo kanal preferí. Mi ta excited pa kompartí e episodio di awe ku boso. Loke mi ta bai konta aki ta un vengansa ku hopi hende lo konsiderá kruel, asta monstroso. Mi no ta spera komprondementu ni pordon, pero mi ker laga e kos kla for di kuminsamentu. Pa un mama, pèrdè su yu ta e kos di mas doloroso ku ta eksistí. No tin kastigu komparabel ku pèrdida di un yu. I di tur loke mi a hasi despues komo vengansa pa ku mi kasá, mi no ta arepentí. Mi a hasié pasobra un hende mester a paga pa e fayesimentu di mi yu. Mi kasá mester a paga pa a laga nos yu muri. Mi tabata kasá ku mi kasá pa mas ku diesinku aña. Mi ta bai referí na mi kasá komo Leopoldo. Nos tabata tin un yu hòmber, nos úniko yu. I for di e dia ku el a nase, el a bira e lus di mi bida. Tur kos tabata gira rònt di dje. Nada no tabata mas importante ku mi mir'é krese. Tur kos a kuminsá kibra ora ku el a bira malu. Na prinsipio e tabata algu leve, kòntròl, análisis, bishitanan okashonal na hospital. Ningun hende no a prepará nos pa loke tabata bini despues. Su kondishon a kompliká di un forma progresivo i sin nos a duna nos mes kuenta, nos bida a bira un rutina di gannan blanku, dòkternan ku kara serio i fakturanan ku no tabata stòp di yega. E gastunan a bira abrumador, e kansansio tambe. Mi matrimonio ku Leopoldo a kuminsá fria den e periodo ei. No tabata di gòlpi, tabata poko poko, kasi impresendibel. El a sigui traha manera semper, ku e mesun orarionan, e mesun esküsnan. Ami a kambia mi orarionan di trabou, mi a pidi kambio di turno, mi a redusí ora di trabou tambe. Mi a asta rechasá oportunidatnan, tur esaki pa mi por tabata mas tempu ku mi yu, pa mi por a kompañ'é pa no lag'é su so den un kamber di hospital. Miéntras ami tabata biba entre salanan di espera i nochinan sin drumi, Leopoldo a bai alehá su mes. Na prinsipio mi a vinkulá esaki na strès, na miedu, na no sa kon pa enfrentá e enfermedat di su propio yu. Mi kier a kere ku kada persona ta atendé ku e doló na nan manera, pero tabata tin señalnan ku mi no por a ignorá mas. Fragansianan femenina na su paña no e holó komun di un ambiente kompartí. sino perfumenan distinto, intenso, ajeno na nos kas. Kambionan den su aktitut, mensahenan ku e tabata skonde, sunchinan ku e no tabata dediká na mi mas, detayenan klásiko di esnan ku un muhé ta rekonosé asta ora e no kier hasié. Mi a ripará ku Leopoldo tabata infiel. Mi no a konfront'é. Na e momentu ei, mi tabata ripití pa mi mes ku no tabata e momentu pa enfrentá Leopoldo, ku mi yu tabata e úniko kos di mas importante pa mi. Bai gasta mi energia, bai enfrentá mi kasá, start diskushon i al final pa e no atmití na mi ku e ta bezig ta gañando mi ku otro muhé, mi a mira tur esei na algu ku no tabata bale la pena pasobra mi kier a warda mi energia pa mi yu. Mi a pensa ku ora mi yu sali for di su kondishon, ora tur kos pasa, e ora ei lo mi a papia i konfrontá mi kasá. E ora ei nos lo por a divorsiá. Pero nunka nos no a yega na e punto ei. E kondishon di mi yu a bira mas grave di forma repentino. E dòkternan a yama nos pa un reunion. Mi ta kòrda e sala ei perfektamente. Hey, si bo a yega te aki nana di e video, mi kier a invita bo pa corda like, share y subscribe. Danki! E tono serio, e palabranan midí ku dòkter a usa pa splika nos kiko presis tabata pasando ku nos yu. Dòkter a bisa ku nos no tabatin mas opshon pa mi yu, ku e tabata tin mester di un trasplante di nir urgente. No tabata algu ku tabata tin tempu pa warda, tabata un urgensia. Sin e transplante inmediato ei, e tempu ku tabata resta mi yu tabata masha limitá mes. Mesora mi a pone tur famia na altura i tur famia ku tabata tei a bin hospital pa hasi èksamennan. Tur hende a bini i hasi èksamen. Tur hende mi ke men di mama, tata, wela, welo, tio, tanchi, primu, prima, subrino, subrina, asta kuñá ke eseinan ku no ta famia dirèkt. Ningun hende no a ninga. Ningun hende no a pone èsküs. Akinan mi ke aklará ku mi kasá a hasi e èksamen di kompatibilidat sí. Dus, komo e tata di nos yu. A keda asina i despues di un ratu e resultadonan a drenta. Nos a tende ku e resultadonan tabata kla i ku dòkter lo bai duna di konosé ken tur tabata esnan ku ta kompatibel. Dòkter a papia ku nos tur ku a hasi e èksamen i el a bisa ku e tin un bon notisia pasobra tin un persona ku ta kompatibel. Dòkter a duna di konosé e ora ku Leopoldo, mi kasá, tabata e úniko persona kompatibel den nos tur ku a hasi e tèst. Mi yu su propio tata tabata esun ku lo por a salb'é. Komo famia i ami mas aun tabata mashá kontentu. Mi tabata trankilisá i konfiá. Pasó bisa mi, Kon lo por bai pasa den mi mente ku un tata lo no ke yuda su yu? E kos ei no a pasa hamas den mi mente. Dus, mi tabata felis pasobra mi tabata sa ku mi yu lo bai rekuperá su salú bèk. Pero, mi tabata gran ekibuká. Ora nan a bisa nos ku e tabata kompatibel, tur famia tabata den alegria i felisidat, ami tambe di mes. Pero despues di tur e euforia ei, mi a ripará ku Leopoldo tabata manera ketu. Dòkter a yama ami kuné den ofisina pa prepará nos pa outorisashon keseinan pa prosedé ku e siguiente stap. Dòkter a sali un momentu lagando ami ku mi kasá so den ofisina. Mi tabata mira ku Leopoldo ketu bai ta ketu. Mi no tabata mira e alegria ku e ta supos di tin dor ku e ta kompatibel i por yuda nos yu. Despues di un ratu di silensio, mi kasá a bisa mi ku e no kier hasié. Asina, sin biramentu di palabra, el a bisa ku nos lo haña un otro manera ku tabata tin lista di espera, ku dòkternan semper tabata eksagerá, pero e realidat tabata ku nos tur dos tabata sa e bèrdat, ku dòkter a bisa duidelik ku e transplante ta algu urgente. Nos tabata sa ku e lista di espera tabata masha largu mes, ku tempu no tabata na nos banda. Su esküsnan tabata kada bes mas apsurdo. Leopoldo a bisa ku despues e lo no por disfrutá di su serbes na manera promé. Kiko lo pasa si algu sali malu? Ku e no ker a riska su mes i e tabata tin miedu di muri. Ami a keda wak den un kompletamente shòk sin por kere loke mi tabata skuchando. Mi a rog'é, mi a suplik'é, mi a bis'é ku ta su yu, kon e por mir'é muri sabiendo ku e por a salb'é? Ku ningun miedu no tabata komparabel ku pèrdè nos yu pa semper. Semper Leopoldo a ninga. El a keda para firme riba su nò. Tabata e momentu ei ku e rabia ku mi tabata tin a eksplotá. Mi a bis'é ku mi tabata sa di su infidelidat, ku mi no tabata kens, ku miéntras ami tabata pasa mi dianan den hospital, e tabata buska konsuelo den un otro kama. Su kontesta ainda ta zona den mi kabes. El a bisa ku ami a lag'é un banda, ku e tambe tabata tin su nesesidatnan, ku e no por a keda warda mi eternamente. El a bisa mi e kosnan ei sin niun klase di kulpa, sin niun tiki di bèrgwensa, komo si fuera e tabata hustifiká un molèster menor, no un traishon, den e pió momentu di nos bida. Mi no a logra komprondé kon e hòmber ku kende mi tabata pa mas ku dies aña por a bisa mi esei, despues di tur loke nos tabata pasa aden. Mi a sinti ku mi no tabata konosé e persona ku tabata mi dilanti. Mi a sinti ku mi kasá i e tata di mi yu tabata un persona ku en realidat nunka a eksistí realmente. Mi a bolbe bèk den kamber di hospital serka mi yu. E tabata sa ku su tata tabata kompatibel. E dòkternan a bis'é ku koutela, pero nan a bis'é sí. I mi yu tambe tabata tin speransa. Speransa ku su tata lo yud'é i ku lo e hasi e sakrifisio ei p'e. Mi no tabata sa kon pa bisa mi yu e bèrdat, kon pa splik'é ku su propio tata a ninga di yud'é ku un nir. E dianan tabata pasa i mi tabata mira kon mi yu tabata disparsé dilanti di mi bista. E tabata pèrdè forsa, pèrdè koló i pèrdè speransa. Kada dia tabata un poko pió ku esun anterior. Mi tabata hari kuné, bras'é i gañ'é ku palabranan suave ku pronto e ta bai ta okey. Pero parti den mi tabata kaba na pida pida tur dia te ora ku finalmente mi yu a bin fayesé. No tin palabra sufisiente pa deskribí e momentu ei. No tin forma di splika un hende e sensashon ei sin ku e zona kibrá. Mi por bisa solamente ku algu den mi a muri huntu ku mi yu. Leopoldo tabata aparentá tristesa. El a yora dilanti di otronan, el a bisa e palabranan korekto, pero tur hende tabata sa e bèrdat. Tur hende tabata sa ku e por a salba su yu i e no a hasié. Ningun hende no tabata bis'é na bos haltu, pero e tabata den aire sí. E entiero a pasa manera e kosnan ei ta bai. Hende dunando kondolensia, brasanan bashí i ku e frasenan ku no ta nifiká nada ei, i palabranan ku no ta duna niun klase di aliento. Ami tabata einan pará, sintiendo ku mundu tabata sigui drai ora mi mundu mes a keda pará. E lunanan siguiente tabata un laberinto. Mi a kai den un depreshon profundo. Mi tabata lanta sin gana di biba. Hopi bia mi a pensa riba kaba ku mi bida. Mi no tabata mira sentido den nada. Na e doló ei tabata suma e realidat ku tabata insoportabel pa mi. Leopoldo tabata sigui mira su amante manera nada no a pasa, komo si fuera e morto di nos yu no a kambia nada. Un dia mi a lanta distinto i mi a komprondé algu ku klaridat. Tur esaki tabata tin un responsabel. Si Leopoldo lo a duna nos yu e nir, awe e lo ta ku bida. Si Leopoldo lo a stima su yu mas, si e no a pone su nesesidatnan promé, nada di esaki lo no tabata pasando. No tabata hustu ku ami so tabata esun ku tabata sufri. No tabata hustu ku Leopoldo tabata sigui biba su bida, drumi trankil, biba sin kulpa, sin paga e preis di loke el a hasi. Pa ami e mester a paga, e mester a sufri. Einan e muhé ku tabata yora a kaba i mi a kuminsá plania mi vengansa. E presensia di Leopoldo tabata un insulto konstante na mi memoria di mi yu. Mi no por a keda ketu mas, ku e veneno di traishon kimando henter mi ser. Mi a tir'é na Leopoldo su kara ku e tabata sigui mira su amante, ku ni e morto di su propio yu no a par'é. Leopoldo a mira mi ku un frialdat i el a lòs e palabranan ku a seya su destino finalmente. El a bisa, Ta mihó nos divorsiá. Mi no a hala atras. Mi a bis'é ku sí, ku mi tabata di akuerdo, pero promé ku esei mi a hasié e pregunta ku mi mester a konfirmá. Mi a puntr'é, Bo amante tabata sa ku bo tin kasá? E sa ku pa bo kobardia nos a kaba di dera nos yu? Leopoldo a mira mi ku un rabia. Su kontesta tabata manera e último klabu di un kaha di morto. Leopoldo a bisa, No tabata mi falta loke a pasa. I sí, e sa ku mi tin kasá, e sa tur kos i tòg asina e ta stima mi. E momentu ei mi a komprondé ku e amante tabata sa. E tabata sa ku tabata tin un famia kibrando. E tabata sa ku tabata tin un mucha agonisando i no a import'é. El a alimentá su mes di nos pida pidanan miéntras nos tabata hoga den e doló. E momentu ei su amante, ku despues mi a bin haña sa su nòmber, a stòp di ta un deskonosí pa mi i el a para bira un ophetivo tambe. E tambe lo a drenta den mi vengansa, pasobra un hende ku ta kapas di destruí e poko ku ta keda di un mama den luto meresé konosé e berdadero nifikashon di pèrdè. Nos a inisiá e proseso di divorsio. Den e estado kaminda mi ta biba aki, lei ta siegu dilanti di moral. Infidelidat no ta bal nada den tribunal. Tabata un inhustisia mas na mi tragedia, pero mi no tabata bai permití pa esei hundi mi. Mi mester a sali dilanti. Na mi trabou, apesar ku mi tabata ousente pa lunanan pa e depreshon profundo ku mi tabata aden, nan a risibí mi ku brasa habrí. Sinseramente, mi ta eternamente gradisí na nan. Den un mundu kaminda hende ta bisa ku trabou ta trabou so, nan tabata mi sosten. Nan a yuda asta ku e gastunan médiko di mi yu ora e fakturanan tabata sofoká mi. Danki na nan mi a rekuperá un parti di mi forsa, e forsa nesesario pa ehekutá loke tabata bini. Miéntras e divorsio tabata den proseso, nos tabata biba ainda bou di e mesun dak, i esaki tabata e momentu pa inisiá mi vengansa. Mi a kuminsá ku Leopoldo su outo. Mi tabata sa di mekánika sufisiente pa hasi algun modifikashonnan na e outo pa despues di un par di kilometer e outo bin faya, dus daña na mitar di kaminda. No tabata nada ku lo a lanta sospecho, pero tabata modifikashonnan sufisiente pa sigurá ku Leopoldo lo a terminá eksaktamente kaminda mi tabata ke. Mi ke enfatisá ku kita bida di Leopoldo no tabata parti di e plan. Esei no tabata mi plan at all. Pa ami, esei lo a bira un akto di miserikòrdia. Lo tabata un final lihé ku no tabata kompensá e lunanan di agonia di mi yu. Mi tabata kier pa Leopoldo biba, pero pa e biba inkompletu i sufriendo. Mi a logra drenta den kontakto ku un par di gai ku ta dediká nan mes na kosnan di baho mundu. Mi a pidi un dje gainan ei pa atraká e baisait di mi kasá. Mi a duna nan informashon di mi kasá pa nan por a siguié i asina por konosé e baisait. I asina despues ora e baisait ta su so pa nan atrak'é pa mi. No a dura mashá i nan a atraká e baisait pa mi. E gainan a trese e telefòn dje baisait pa mi kual ta loke mi tabata ke. E telefòn tabata e as ku mi tabata tin mester pa mi por a haña Leopoldo kaminda mi tabata ke. Ku ayudo di e mesun gainan ei mi a logra drenta den e telefòn dje baisait. For di e telefòn dje baisait mi a manda un mensahe pa Leopoldo. Mi a fingi di ta e baisait. Mi a skibi den un mensahe pa Leopoldo pa nos topa otro na un hotel un poko alehá. Leopoldo no a kea, el a aseptá gustosamente. Mi a pone un GPS den e outo di Leopoldo. Mi ta kòrda e anochi ei perfektamente. Mi tabata sintá den skuridat di mi sala, mirando e punto kòrá move riba e pantaya di mi telefòn. Mi úniko miedu tabata ta. ku e outo lo faya promé ku e yega e punto eksakto kaminda mi a sit'é, ku e modifikashon mekániko lo a para mitar di kaminda i ruina lunanan di planifikashon. Pero mi deseo di hustisia tabata asina fuerte, asina puru, ku destino finalmente a pone su mes na mi banda. Leopoldo a pèrdè kòntròl den un bògt serka di e punto di enkuentro. Tabata falta por ta un dos minüt nai pa e a yega n'e hotèl kaminda mi a sit'é. E outo a bai dal kontra di un palu. No tabata un impakto mortal, pero sí sufisiente fuerte pa a lag'é aturdí i inkonsiente. Einan ta e kaminda realmente mi vengansa a kuminsá. Mi a tuma kontakto ku un grupo di hende ku mi lo yama nan reklutornan di órgano. No ta hende ku bo ke topa den bo bida eseinan ta. Pero den mi situashon nan tabata e únikonan ku por a ehekutá mi plan. Nan tabata den e área di hotel ta warda Leopoldo, pero nan a keda pendiente pa si e outo faya promé Leopoldo yega hotel. Nan a kapta ku Leopoldo a aksidentá un tiki promé ku e hotel i nan a bai enkontr'é na e lugá di aksidente. Nan a sak'é for di su outo manera un bultu i nan a bai kuné. E pakto entre ami ku e hendenan tabata simpel. Mi no tabata kier sèn. Mi a bisa nan pa nan saka e órgano ku mi yu tabata tin mester, kual tabata un nir. Lo mi deseá pa e órgano ei yega serka un hende ku realmente tabata tin mester di dje. Pero ora bo ta pafó di lei, e limitashon ta hopi grandi. Paso di mes ta un reklutashon klandestino i ta difísil pa e órgano ei yega di forma legal serka un hende. Pero mi ta konfia ku lo e yega sí. E grupo di hendenai sa kiko nan ta hasi. Esei no tabata mi úniko petishon ku mi a pidi e grupo ei. Aparte di e dir, mi a pidi nan pa sigurá ku Leopoldo nunka mas lo por traha yu. Pa e reklutatornan esaki tabata un regalo for di shelu. Un kurpa salú, sin registro i sin ningun hende ku lo reklam'é mesora. Nan no mester a paga, nan mester a djis kumpli ku mi deseo. Nada kompliká pa e profeshonalnan klandestinonan ei. Nan a kumpli ku nan parti. Nan a laga Leopoldo den un zona bandoná despues di e sirugia klandestino i nan a yama ambulans di forma anónimo. Miéntras tur esaki tabata okurí, mi a sigurá di tin e esküs perfekto. Mi tabata na kas henter ora papiando ku un amiga ku mi a invitá bin bishitá mi na kas. Ami tabata kombersando ku mi amiga na kas miéntras e hòmber ku a laga mi yu muri tabata wòrdu despohá di su hombria i su integridat físiko den un lugá bandoná. Despues di algun ora, outoridatnan a informá mi di Leopoldo su aksidente. Mi a bai wak e na hospital. Mira su cara mientras dokternan tabata bis'é kiko a pasa kuné precies tabata e momento di mas glorioso di mi existencia. Ora e dokternan a inform'é ku despues di e accidente nan a descubrí ku e tabata falta un organo i ku tambe el a keda castrá, Mi por a saboreá su desesperashon. Su konfushon a kambia pa un miedu inmenso. E sertesa ku awor nunka e lo por tin un yu di sanger a dale mas duru ku e choke kontra di e palu. Mi tabata kier pa e kòrda kada sekònde di e restu di su bida miserabel ku e úniko yu ku el a yega di tin a muri pa su egoismo i ku destino, bon ya, destino ku mi yudansa a enkargá su mes pa e no por a remplasá e yu ei ku su amante. Mi por a saboriá su teror. Asina ku el a mira mi drenta e kamber, Mi a mira kon su pensamentunan a kuminsá dal buèlta. El a konektá e puntonan den su mente. E tabata sa. Su wowonan a habri grandi grandi i el a kuminsá grita ku bos kibrá, Abo a hasié! Ta abo ta tras di e kos aki! El a purba lanta for di e kama lokamente di rabia, tratando di alkansá mi ku su mannan. Pero e zusternan mester a sed'é mesora pa e no lòs e puntonan di su sirugia. Mi a mir'é kai den un inkonsiensia miéntras un sonrisa involuntario a krusa mi kara. Leopoldo a denunsiá mi. Klaro ku el a hasié, pero no tabata tin nada, absolutamente nada ku tabata por a vinkulá mi ku e insidente ei. E choke tabata un fayo mekániko. E reklutornan no ta eksistí den registro ofishal. I mi tabata tin un testigu ku ta por ku tabata por a hura ku mi no a move for di mi kas. Aparte, nan a mira ku mi telefòn no a sali for di mi kas tampoko. Dus loke mi amiga a deklará ku nos tabata na kas fo'i atardi te den oranan lat di anochi, pa outoridatnan e tabata kuadra paso tantu mi amiga su telefòn i mi propio telefòn no a move for di mi kas. No tabata tin absolutamente nada pa kulpa mi. Mi a tene hopi kuidou dor di no laga niun rastro. Mi no a konta niun hende tampoko, naturalmente. Dus ora nan a interogá mi amiga, e no tabata tin ni mester di fingi nada paso e no tabata sa di nada. El a simplemente bisa e bèrdat ku nos tabata huntu na mi kas. Dianan a pasa i mira kon Leopoldo tabata kunsumí su mes den su propio rabia, atrapá den un kurpa ku awor tabata kòrd'é riba su traishon kada bes ku e tabata purba bai baño òf kada bes ku e tabata mira su amante, tabata tur loke mi tabata tin mester. Esei tabata loke e tabata meresé pa kondená nos yu na un tumbra friu djis pa e no keda den un kondishon di no por dal su serbesnan mas. Leopoldo a keda hospital un tempu mas miéntras e tabata rekuperá. Su kurpa tabata avansá lento, pero su ánimo tabata kompletamente kibrá. For di e promé dia mi tabata sa ku e tabata odia mi. Mi tabata bishit'é pa e kòrda riba tur loke el a hasi. Un dia na hospital, kuidando pa ningun hende no skucha nos, mi a papia kuné. Mi a bis'é ku loke a pas'é tabata e mínimo ku e por a pasa despues di tur loke ami a sufri. Mi a bis'é ku awor el a pèrdè eksaktamente loke el a nenga su yu, ku lo no tin un otro oportunidat mas, ku nunka mas e lo por tin un yu propio i ku mi tabata spera ku e idea ei lo a kompañ'é tur dia di su bida. Mi a bis'é ku mi tabata spera ku e lo a balorá maske tabata lat e tempu ku sí el a pasa ku nos yu i pa e komprondé loke el a hasi i ku e kulpa no lag'é na pas. Mi no tabata tin mester di hasi mas. Leopoldo a mira mi ku un meskla di rabia, miedu i algu mas ku mi no por a identifiká. Einan mi a komprondé ku e kastigu tabata funshonando kaba. Despues di esei mi a stòp di papia kuné kara kara. No tabata tin sentido. Tabata e momentu ei ku mi a kuminsá pensa riba e amante. Tur e tempu aya mi vengansa tabata enfoká riba Leopoldo. Pero e baisait ei tambe tin kulpa den e kos aki. E tabata sa ku Leopoldo tabata tin kasá, e tabata sa ku e tabata tin un yu malu i tòg el a skohe pa keda. El a skohe pa no import'é. Pa ami esei tabata hasié parti di e kos aki. Nunka mi no a pone un dede riba dje. Mi no a hasi nada ku por a wòrdu señalá fásilmente, pero mi a kuminsá hasi mi presensia konta. Mi a mand'é un par di mensahe djis palabranan direkto. Mi a puntr'é kon e por a drenta ku un hòmber kasá, kon e por a sigui ku un hòmber. sabiendo ku e tabata tin un yu bringando pa su bida. E baisait tabata un kobarde i nunka el a respondé mi, nunka el a konfrontá mi. Mi a kuminsá siguié, pero a yega un punto ku ni sikiera tabata nesesario, pasobra su propio konsenshi a kuminsá hunga kontra dje. El a kambia su rutanan i el a kuminsá evitá sierto lugánan. E tabata mira rònt di dje tur deskonfiá. Tin biaha mi no tabata hasi apsolutamente nada i tòg su miedu tabata krese. A yega un punto ku el a pidi un òrdu di alehamientu, pero e òrdu a wòrdu nengá paso e no por a duna un rason válido di ki peliger mi presensia tabata p'e. Nunka mi no a krusa un palabra personal kuné. Tur kos tabata move den e espasio inkómodo kaminda solamente e sensashon di peliger ta eksistí. Mi plan tabata solamente pa hasié paranoia, pa su propio mente destruyé. Leopoldo a haña sa. El a yama mi tur furioso. El a eksigí mi pa mi lag'é bai sait na pas. El a bisa ku ya mi a hasié paga kaba, dus ku mi no tabata tin derechi di fastidiá e bai sait, paso e bai sait no tin nada di haber ku e kos aki i ku e bai sait no a hasi nada tampoko. E frase ei a laga mi komprondé ku nunka Leopoldo a komprondé e dimenshon di loke a pasa. Pa ami, klaramente e baisait tambe a hasi algu. El a skohe pa no apartá su mes for di Leopoldo, sabiendo tur loke tabata pasando ku nos yu. El a skohe pa no import'é un famia kibrá. Pa ami, esei tabata sufisiente. Segun simannan tabata pasa, e baisait a kuminsá komportá su mes di forma kada bes mas paranoia. E tabata mira menasa kaminda no tabata tin. E tabata interpretá kualke koinsidensia komo un señal. Mi a haña sa pa medio di komentarionan di otronan ku el a kuminsá bisa ku mi kier a hasié daño, ku e tabata tin miedu ku e no tabata sintié sigur. Nunka mi no a hasi nada pa konfirmá ni desmentí e ideanan ei. Un dia el a djis disparsé. El a bandoná nos suidat. El a kòrta tur vinkulonan ku su kren i el a bai sin despedí. Mi no a sa eksaktamente ki tempu, pero su ousensia tabata evidente, pasobra mi no tabata mir'é mas. Via via m'a bin sa ku el a muda. Leopoldo a pèrdè e último kos ku tabata rest'é. El a akusá mi di a kita tur kos for di dje i lag'é sin amor, i ku mi a bai demasiado leu. El a bisa ku mi tabata un persona vengativo. Si promé no tabata importá mi kiko e tabata pensa, awor aki ménos. El a tuma desishonnan ora mi tabata supliká ainda pa bida di nos yu. Mi a djis laga e konsekuensianan alkans'é finalmente. E divorsio a sigui su kurso. No tabata tin sorpresa. Tur kos a keda repartí sinkuenta sinkuenta. Nada ekstraordinario. Nada ku tabata kompensá loke mi a pèrdè, kual tabata bida di mi yu. E kaso di Leopoldo a keda archivá. No tabata tin prueba. No tabata tin forma di kulpa mi ku nada. Legalmente, tur kos a kaba einan. E bida despues no tabata un viktoria. Mi no kier presentá esaki manera tabata un viktoria tampoko. Bida awor aki ta difísil. Mi no tin metanan kla. Tin un bashí konstante, un sensashon di ta flotando sin rumbo. Mi ta lanta kada dia pasobra mi ta na bida ainda, pasobra no tin otro opshon. Mi famia ta insistí pa mi buska amor atrobe, pa mi tin un otro yu, pa mi rehasé mi bida. Nan ta bisa e kos ei manera ta fásil, manera ku hasi esei por delete e traishon di e persona ku un dia bo tabata konsiderá e amor di bo bida, manera por remplasá un yu pèrdí. Nan no ta komprondé ku tin kosnan ku no tin kura nunka. Mi no ta kere ku den loke ta resta di mi bida mi ta bolbe bai purba di tin e kosnan ei di nobo. Mi no tin forsa pa bolbe konfia hende. Mi no tin gana di konstruí algu ku mi sa ku por kibra na e pió manera. Nos tur dos a keda destruí. Via konosínan mi a bin haña sa ku Leopoldo a kai den alkolismo. Ami a sigui aki banda sin un propósito kla, bibando pa biba. Mi no ta bai gaña, mi ta sinti bon dor di sa ku Leopoldo tambe ta sufri. Apesar di tur eseinan i di tur loke mi a sa, mi por bisa ku ainda mi tin e bashí aki ku te asta dia di awe mi no sa kon pa biba kuné. Gusta drama real na Papiamentu? Aboná awor i bira parti di nos komunidat. Manda bo historia anónimamente, esaki ta bo safe space. Nos no ta husga, nos ta nara so. Konfeshon anónimo, e link ta den bio. Mi ta duna bo e bos, mundu ta duna bo oido.